Block, Classic, block, please. I beg you in the name of God. Please, I know. Hi, my people. This life no real balance o. Wetin pain person pass for this life, say omo, na person wey know you, na e go dey do you. Yes, na who know man, na e dey kpal am. This Sarah Martins and Judy Austin matter dey sweet me. Why? Because, ha, the way wey Sarah Martins carry Judy Austin matter for head that time, na the same energy now na she take dey fight Judy Austin. Yes, so birds of same feather, they say, flocks together. Despite say Sarah Martins don embrace repentance, she don embrace peace. She say she no wan do evil again. She don comot from darkness. Say light and darkness has nothing in common. But that one no mean say make we no support Sarah Martins, make she no expose Judy Austin o. Yes, because na stick wey dem take beat first wife, na im dem take dey beat second wife. Yes o, the second one must still collect woto woto. Wetin the first wife go through, e no dey pass body. Second one must still collect am. You see everything wey Sarah Martins do May Edochie, na im she dey do Judy Austin now o. People dey say, ah, she was never a good friend to Judy Austin. Why she dey expose Judy Austin like this? This new year, 2024, e never even go anywhere. Sarah Martins don dey drag Judy Austin up and down to the extent she go dey release her videos wey krokro, eczema, pimples take full her face. What sort of friend she be before to Judy Austin? Blah, blah, blah. No, una no go fit understand. First of all, Sarah Martins don tell una the reason why she go continue to dey drag Judy Austin and Yul Edochie, because they were ungrateful human beings. Yes, after all the stray bullet wey meet Sarah Martins where she sit down on top Judy Austin matter, see how Judy Austin take treat her. See how Judy Austin take betray her. See how Judy Austin take unfollow and block her, and yet she dey even dey owe Sarah Martins 1 million o. According to Sarah Martins, say na her hard-earned money, her business money, na im be that one. She no go ever let it go for Judy Austin. Judy Austin must pay. What, no matter how many years it took Judy Austin to return that 1 million naira, as far say na her hard-earned money, she no go ever let am go free at all. So that aside, online in-laws dey wonder why e be say after all these many draggings, how many times Sarah Martins don call out Judy Austin, she go even mention her name, tag her name for Instagram. Yet Judy Austin no gree reply. Na so Judy Austin come good, na so she don repent. My people, we no know say omo, the biggest secret of the secret of the deepest secret secret, na im be wetin Judy Austin dey try avoid make Sarah Martins no expose. Guys, they say Judy Austin ex tape, una know na ex tape dey with Sarah Martins. Hey, we no come understand o. Abi Sarah Martins and Judy Austin, they were lesbian? I no understand. Like, which type of ex tape dey with Sarah Martins? Information just dey reach us now from Telegram, from our violence headquarter, say this year go too rough, this year go too long. Imagine we dey January, we never even reach the half month o, we never even reach January 15th. Just see the line gbas gbos wey just line up: Davido, T-Biz, Tiwa Savage, Sophia Momodu, Sarah Martins, Judy Austin, Yul Edochie, dragging out his ex-wife May. Like, this year, the agenda, e go long. Say people ex tape wey wan leak this month, no be even this year, this very month of January, they reach five. And Sarah Martins say Judy Austin own dey among. Na I come say no wonder, no wonder Judy Austin has been silent. She automatically kept mute. She no come dey talk again. She became deaf and dumb despite all the insult, all the dragging wey Sarah Martins don drag her. Sarah Martins even go Daddy Freeze live session of recent again, go dey hail May Edochie, go dey praise that woman, go dey, ah, wetin Sarah Martins never do yet. Judy Austin has refused to retaliate. Na now we know the reason why o. Yul Edochie has been in darkness. Yul Edochie is living in darkness. Like, is it that even while Judy Austin and Yul Edochie were forming couple, they dey do make Yul Edochie comot from a family house, run leave him wife and him beautiful children? Is it that Judy Austin were still sleeping around? Which ex tape Sarah Martins get when she hold, wey make Judy Austin keep silent now? Which ex tape Judy Austin dey avoid make e enter social media, wey e don turn her to deaf and dumb. She don turn respectful person. She don dey respect herself all of a sudden. She no fit answer Sarah Martins. She no fit retaliate, my people. Like I said, one thing for this life wey dey sweet me pass, na when person wey you be wan do bad, when you be wan offend, last last go turn against you. Yes, the evil wey you be wan do, e go come turn against you. When Sarah Martins and Judy Austin were doing May Edochie evil, Judy Austin be think say everything don suburb, she has arrived. Now, see, the same Sarah Martins now have turned against her. The same Sarah Martins that has all her secrets. The same Sarah Martins that supported her, that even joined her in the evil. Now, the same Sarah Martins is against her. The same Sarah Martins is exposing her on daily basis. The same Sarah Martins has become the weapon fashioned against her in that marriage she is with Yul Edochie. No peace for the wicked. When Bible talk and say no peace for the wicked, I never knew what it meant until this Judy Austin and Sarah Martins come begin fight against themselves. Now I really know say, omo, that Bible verse, e dey very powerful. No peace for the wicked. You see, this year, we no dey gree for anybody. Na current gbas gbos. We no choose peace o, violence. Sarah Martins, make sure say you drag Judy Austin to the extent she go forget her manner for house, answer you. Then you go give us wetin we the online in-laws wan see. Yes, so me, I'm curious to see that X tape. Yes, you go ask me why. I no be woman, I no be wetin she get, I get. No, she's a married woman, as she claim. Yul Edochie go hire kinsmen, take go pay her bride price. They go pick her. She drive May Edochie comot from her beautiful home. She built her happiness on top of another woman tears. No be even Star DK wey be say even the DNA test now, people say they negotiate am up and down, say why she no go do DNA test. After all alleged rumors say Yul is not the biological father. Now she go still dey cheat on Yul Edochie inside that kind marriage. Marriage wey make Yul Edochie now forget him family. Ah, ah, no. Wetin be that secret wey Sarah Martins get? The X tape make Sarah Martins release am. Yul Edochie, you don enter one chance. It's just such a pity. My people, make una drop una comment. Na this one be the reason why Judy Austin no fit answer Sarah Martins. So they say her X tape dey for inside Sarah Martins phone. So no be only Yul Edochie Judy Austin dey chop. We first know say she be Hakuna Tata, ehen, anywhere belle face. But we think say she be don still change based on say she don hang Yul Edochie for neck. We no know say she still dey do cheerful giver dey go, my people. Wonders dey say we never end. Guys, drop your comment o. Yes, adumodu body. Na be wetin Judy Austin dey face now. The evil wey she plan against another person don dey backfire to her. Everything she said about May Edochie, all the false narrative, whereas na she even dey do those things pass. Now, Sarah Martins is about to expose her. Sarah is just getting started. She just dey warm up. Sarah just dey warm up o. This year go too long o, guys. Stay tuned o, stay tuned. Put on the notification bell because it's about to get worse. This na Baz News. God bless you massively. Hit on the follow button. And the least you can do to support me is help me share my video. Do as well subscribe to my YouTube channel, guys. All my returning subscribers, I don't take your love and support for granted. God bless you all abundantly. Happy New Year once again to my amazing supporters. God bless you all. I will see you all on my next upload. Bye-bye.